The economic of Nigeria is too much. Look at garri now, bag of 25,000. I say I shock when I hear say na 25,000. 25,000. We used to buy now. 25,000 for that one. 25,000 for bag of garri. Imagine. Me myself shock when I hear that. A bag of rice is 85,000. And Nigeria rice. We Nigeria, we are suffering. We don't know what to do. We don't know what to do now. Nothing. The thing tire me. Scoop milk, no one, 2,000. Be on by. On by. 2,000. Abeg, make dem reduce the economic of Nigeria. Okay, mama say, in fact, me myself shock when I come inside Agbogbo market this morning for the price of things wey I dey hear for inside. They say things too cost. Emi rangbe beki. Ah, he say this one wey dey see so, so na, ma near them, ma near them, ma near them. So, oga, na this one so, that be the 30,000 naira so. Women no dey share for Edo State. 25,000. With abeg, motor money never dey there. You buy 25. What are you talking? Na 25 e. Na 26 I want to buy am. 25,000. This one na 20. This one na 25. I'm telling you, see the woman now. 25,000 for this one. This one na 20,000. Too high. 25,000 naira for that. Hey, our mothers dey vex for inside market o. 25,000 naira. The ground too strong. Say no easy. Too much. I want to say this. So imagine this one at 20,000. 20,000 for this one. Motor carry am na 1,000. That one no be 21. I want to say this garri wey we take still get our own profit. Rice na. So, come comot transport. Wetin make us dey complain? Things too dear. Money wey we take dey buy things, the money no dey reach us take dey buy things again. Plantain now I dey sell. The plantain wey I dey sell so, before I dey use 50,000 dey do market. Now I carry 80,000, 70,000, e no dey reach. People wey dey follow us dey buy, they say the market wey we dey sell too dear, no dey let them dey sell. So buyers dey complain. We wey we dey sell, we dey complain. Even farmers sef dey complain. Rice sef, a cup of rice for my store is 400 naira per cup. Who get many children? How much? How many cup? How many cup you wan buy? Abeg, make things come down. We dey beg. Okay. Mama say the hunger don too much. Make e help us. The hunger too much. Abeg, make dem help. Make dem come to our rescue. Thank you very much. Na fuel, na fuel na be the one. Na dey kill everything. Okay, our oga say the main point na how much dem dey sell fuel for inside Ogbogbo now? Fuel na 665 naira. For Ogbogbo. For Ogbogbo side. Ogbogbo get filling station. Oh, we get na. Okay, don get abi. 665 naira per litre. Per litre. For inside Ogbogbo. For 1 litre. Na so diesel na one four. Diesel 1,400 for 1 litre for here. Gas for here na 1,300. For 1 kg. For 1 kg. Hey, hey. Say na die na we dey for here. So na the thing, because anybody wey still do farm now, you go still calculate how much you go take feed gas, how much you go take buy fuel, you go still put am for inside wetin. Yes na, all the estimate na there e dey come from. All the estimate na there e dey come from. Na now I really understand before person go even chop. Before we go pay children school fees. Huh? House rent dey there. Omaisi, Omaisi. House rent sef dey there. House rent, how much for house rent for Ogbogbo? This side na five, house rent don be 5,000 naira for village for here. Yes na. 5,000 naira. 5,000 naira. If your one wife dey stay, one room self contained na 12,000 naira per one for a month. Calculate am for a year. 12,000, that's about 100. That's about 144,000 for a year. Then you never talk of fuel, never talk of feeding for children or other things. E no really easy for inside. Oga say the major factor wey dey cause this thing say na fuel dey cause am. So I don get many reports. In fact, pandemonium dey. People dey express. Sell 25. Yes. To root one basin from farm na 4,000 dem dey spend. Or if na lie, go now, na job 4,000. Then we go take 3,000 fry 7,000. We go grind am for engine 1,700. We go come take, before we go come take job, take transport, take carry am come and go. So before we go get that 25,000, we don spend almost 13,000 comot. Comot for inside. How much go reach our hand? Come remain for inside. How much go reach our hand? Fuel too much. Say fuel too much o. So follow me come, follow me come, oga. Follow me. Things, they say things too dear for inside. So they dey give me the different factors wey dey cause all this hike in price. In fact, people dey express their dissatisfaction over the current price of all these things for inside market like this. So na the same Ugbogbo market I still dey. I go still dey follow inside the market dey go, make we know how e dey be for inside. Just stay tuned and keep watching as I take you round this store. Make I give you better updates of wetin dey happen for inside here. And no forget, if you know this market and if this one na your community, let us know. So follow me come. Things e too dear. We dey owe money, we no dey see wetin we buy. So if una fit, make una make things come down. Okay, ma. But money no dey. We no see wetin we dey buy. Even though you see money, you no go see wetin you buy. Wetin person go buy. E no good like that. Okay. Like this one, if person wan buy this one, as I carry this one come, so dem dey price am 1,000. Dem dey price am 1,000 like this. 1,000 as e dey so, and I no see who buy am. Ah, mama say as this one dey so, say him buy am, him put na 1,000 you go sell am as e dey like this so. Me no go sell 1,000. Okay, how much you go sell am like this? How much I say make dem buy, dem no gree. Okay, dem no gree. Dem dey price am 1,000 naira. And e too many for 1,000 naira. Things dey how e be for inside market this morning, things dey very cost. Garri, yes, to buy garri now, people wey dey sell garri for us, dem say three basin, 35,000. Before we go grind am, put oil, e go dey go almost 45,000. Wood never dey o, things too dear, e too dear for us, and we no fit buy, and we no fit sell. And if you wan buy oil now, if you wan cut banga now, dem say 200 naira for one bunch. Only one One bunch to cut am for you. And if you carry am come market, e no go cost. Pear wey I carry come just now, avocado pear, how much dem dey talk? Dem dey beg me for one three. But I look the transport wey I take carry am come. E no work. E no work. So things is too dear for us. Like this, how much for each chain of garri for here? For chain of garri now, some dey sell 500. A chain? A chain. Depends. 50,000. Depends. Let's say buy, okay, you buy garri now, e rotty. Maybe you buy after you don do am, e rotty. Yes. You have to pay the owner. So the stress is too much. Abeg, make dem beg federal government, make dem come carry everything come down for us. Abeg. All right, ma. Thank you very much, mama. So follow me come, follow me come. So we don follow this woman talk. Now I follow our mama talk. How much she dey sell this thing for inside this morning? So where be this one? Make wetin dey call am? Is enough for inside here? So follow me come, follow me come, follow me come, follow me come, follow me come. Mama, call you. Call you. Okay. Mama, ima ye ki ugeda ma do ebe ne ki gboge bo ye be jan. Ba igo na be ya hien e mi be ki. E ma do gwan kan ugena. Be ne se ne fo aje. Ugwa hia. Emi no ga gbe wa gwa nya. Se na fo ni 1,000 wa. Ah, wa hin se. You see this one so na 1,000 naira. Television na. 1,000 wa. Iye be ki aye. Wa ma ge. Emi go na no. Emi go na gbe ni gbe ya fi go gbe die. E ni ya gbe ya fi gbe die na. So e da do ge wa be manage. We na ya de, ayi be mi ege ni wo. So ege no na de no ma na mi ege. Manage. So, Ovan say this one na 1,000. I say since this naira change, na wetin make things come go up. Like I say since they change this naira and make that naira policy, na make things take go up like this for inside here like this. So, Mama, good morning, ma. Well done, madam. So all this one na 1,000 naira, so they sound like this. So follow me come, make I. Okay, no wahala, ma. They go see you very well, ma. So come make I know how much they take dey sell ogbolo this morning. Oh, no, no. Oh, no, no, no. 10,000 naira, no, no. Mama say this rubber so 10,000 naira for ogbolo like this. Why this one 2,000 naira for ogbolo? Oh, no, no. 18,000 naira for this one for ogbolo like this for inside here like this. Iye ma be so do. Mama, so do. 10,000 naira for this ogbolo like this. 20,000 naira for this one. Ona. Ona na. Inigo wana ma, ona 1,000 naira. Inigo wana na, iye ma. Ona 1,000 naira. 1,000 naira. Before na 500 naira. Now this one na 1,000, 2,000. Ona 10,000. Ona 20,000. Ogogi. Ogogi. Ogogi, ona 8,000. Yes. No, ona 7,000. Ona three five. Ona wo be. Ogi 500. 500 naira for melo. 500. Okay, say ah, do 500 naira for melo. So ogi o iwe o se ogbolo na melo. Na e come still cheap pass ogbolo. This one, I fit cook one for this one now. Yes. E go many, but you no fit cook one for this one. For milo, may not be lie. So if you cook one cup for milo, e no go many reach if you cook one cup for ogbolo. So we go still enter inside market, make we go, dey go, make we go find other things. They say na ekpize, ekpize, everybody dey complain about rice. Okay, make I clear road, make my brother fit pass. Come here like this. So come here, yeah. Come here. Come here, we can hear we now. Uwa, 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 mo, uwa, can hear we go, because you. Iwe ni, iwe ni ki hear we na ye. Ma wa re we na ma do gwa wi ma gwa we ki. Ma we ni we hear we na. Me we gonna yata lojo because eki masha. Uwa can na give no ma, if mo ekpo, ekpo na we 130,000 ni kilo mo. Ona bi ze no for 130,000. Ona me can na 7,000. On this one, 7,000 naira. The bag, 130,000. Iye ni ko kanu. Ma there is 70, ma there is 60. Ona igba hin 130 times two. Times two of the current, of the previous price. Now they take dey buy am current price like this. So, ogele gane, ogane, the price sef don go up well well. E don skyrocket. Cellophane na ni ma de, ne cellophane o. Where your cellophane? Okay, oh, no, no. Oh, no, no, ni ma ka de. Yes. My de we roll 5,000. You go my ya de na 7,000. My ya mo roll. We cellophane ke kan. Na ge, ni ma ya gba lo. Where the packet sef? Ge. 7,000 naira. Ma mo roll, turn away the packet. Ọkọ, ten, ọ̀nà guy 10. What be I 10 with the packet? Where is the cellophane? Ah, things don go up well well. Call ye, we say, Salogwa o. So I see the gbogbo. Oh, yeah, be, when ye be na be taladiana. Abi an be no je. Ama taladiana, abi an be no je. Ni ake gbọ̀nyà fún ya efu ẹ̀zẹ̀ yìí. O efu ẹ ni agbọn ya wa we wo ne ni efu ẹ ri otọ. Iya we efu ẹ ga ri otọ. According to man gume gwan sin. Ye mi ya we ri otọ. Yes na. Efu ẹ ya gbẹ bẹ sẹ. Okay, efu ẹ ya gbẹ ni. Ah na. Wọ́n say na fuel dem take dey kill the crayfish for inside market. So follow me come make I, this place dey tight. Make una just hold on, make we fit pass inside here come out. So I still dey inside the Ugbogbogbo market. Very big market, host different communities like Igboyeme, Obazuwa, Aobabekun, Igbekwe, Ozogbo, Azalama. So na all these communities dey come here, come dey sell something. Even as far as Osasimioba, Igbekwe, or dey inside the market, dey give una updates dey go. So all the updates now, see dey follow una dey talk dey go for inside market like this. Make una just follow me dey come as e dey be for inside here. Make we go follow others go. Okay, I don see rice like this for inside market. My brother, how far na? Good morning. How much for rice like? One rubber. 3.5. Last price. Nine na. What about this one? This one na Ekpoma rice. Yes. How much for rubber for 8? 3.3. Last one. What about this one so? This one, 1.9. 1,900 for this one. What about for this rubber for this one? How much? Oye, 2,000. They see the how much? 2,000. 2,000. Okay, for this rubber, so 2,000 naira for rice. This one, 3,500. Yes. 500. Okay. Na so they sell am. Sell for them, my mommy now. They no want sell for them. Eh? I no get money, sell for me. Sell for them, my mommy now. Yeah, I don't sell for like that. Okay, say no, let am sell like that. Follow me come. No, they go inside market, they go like this. You see the inside market, they blast, they go Edo State market block. Mommy say nothing dey let person buy for inside market again. I don hear complain, I don tire for inside here like this. No mercy, e dey kill am. No mercy, e dey kill am. Na wetin dem dey sing, follow me dey go like this. Sorry, my friend. Okay, domo sir. Na Edo market. Ma do to abi ma be ki be na ni ma be ne ki ye. Ko ye. Edo market blog no, i ma ke do re na do na bi ma ni re ki. Be ne ki ye be ku gbogbo bo. Ayin go ma be ya ki we dia, be ne dia we ye. Aki gbogbo, aki be ne mi ya ka na na ka ga mi ya ki. Wa idere ya, wa ri fe ni ya. Iya yi yo ni ya de mi, iya ga gbera, iya gbera. E ki ro wege ni ma ya re na sin ya de. Emi ga market not too dey, say things dey cost. Market no dey like that. E too dear. The market too dear. Since this morning when we come now, by this time for Ugbogiobo market, we don sell market by this time. But see, na everywhere full. No market, everything too dear. Abeg, muna help us beg our governor and all those gbogbo and gbogbo wey dey inside. Make God come finish people for Benin o. Inside the village now, wey be say go price garri now, no be small. I don go there, say rubber paint, only rubber paint now, 1,700. They say 2,000 today. Cup of rice, 400 naira. Eh? Mama, like this catfish wey dey sell, so how much you shake am? Like this catfish so. We shake 1,000, we shake 500, we shake 900. Madam, how much for fish? 1,000 last price. Abeg, that day I buy that, 3 months ago na. Oga say when you buy 3 months ago na. Na as I take buy, we dey buy kg before 1,200, but na 2,500 for kg now. Na wow, e too dear. Per kg, I no know. 2,500. 2,500 for kg. So we don follow this. Wetin we dey buy 800, 1,200, 2,500. Motor come do im own. How the person wan take go front like that? E don too cost o, e don too cost. You no see am? Na we dey o. Thank you very much, ma. Ah, catfish sef, say 2,500 naira per kg. Say the thing sef not too. But mama, call ye. Well done, ma. Ah, mama sef, you dey enjoy this morning. Mama, you no give me my own for inside. You know, say my fish is dem dey look me, I dey look am. Now I carry another person own dey chop. Mama, how much for stockfish? This one 200, 500. This one 300, 100, 100 naira. Upon all, we no see market. 100 naira dey from so. This one wey dey nylon so na how much? 500. So how the market be this morning, mama? My brother, no go area o. No know where we dey go. Too dear o. People dey come buy, so I think people dey come patronize. You no see me now. Na dey my front. Mama say patronage sef no dey this morning because the thing is too dear, and the prices of wetin mama sef dey sell, no be say the thing even too. This one na be 200 naira, so say this one 200, that one dey for 100 naira. This one like this, 500 naira. This one 300 naira. So na wetin mama dey sell for there. Mama, ah, na my prayer say as you come market this morning, before you go house, you go sell everything. But you know say if you no come, you no fit come market make you no sell something. Ah, God go let customer come wey dey come patronize you before you comot today. Thank you very much, ma. God bless you, ma. Yes, ma. So follow me come make we dey go inside market like this. My guy, I greet you. How you be now? How you be now? E bad o. Bad, you sure? Okay, money now. Like this one wey you hold for your hand now, the person wan buy, na how much for this one? This one now, like this now, na 2,000 o. Last price. Last price. E don reach like that? E don reach like that. This one na before, we dey sell am 1,200, 1,500. Osaluba. No be small thing. But how the market now? The market sharp, e dey flow. E no sharp na, based on say things too dear. Dear. Who come price, you go comot. Wetin you go do? On God o. On God o. As I go Onitsha, this load wey dey here na, I know how much e worth me, but before, 100,000, e don package am. Don buy everything, everywhere don full, everywhere don burst sef. But now sef, e don full nylon. For where? For where? So, thank you very much. God bless you, my brother. Okay, follow me come o. Follow me come, follow me come, make we dey go. So, inside market now, see this morning, no know how much dem dey sell pepper like this for inside market. Ah, my friends, salam alaikum. Wa alaikum. Yeah. Abeg, I wan know how much you dey sell pepper this morning. For which rubber? Rubber paint. This one na 3,500 o. Rubber paint, 3,500. 3,500. What about garri? Rice rubber. Na 3,300. Na 2,300, this one. This one, 2,300. Yes. Okay, this rubber paint, how much? 3,500 o. Three, what about this one? This one, 1,500. This cup, cup? 300. 300. Yes. Ah, e don cost you like that? Yes. No, e no cost like that, Obi. Na this time we come dear like that. Na this time na the thing come go up well well. Yes, yes. Before this one na 2,500, e dey sell at 2,000. But what if you say cost am like that? I don't know, Oga. I don't know what the market dey. Okay, show them the pepper. Show them the pepper. Sure. Show them the pepper. But this one na native, e dey pepper well well, sha. E dey pepper well well. Yes. Where your seed? E dey pepper well well. How much? Not plenty. Okay, my friend, that far now. How market this morning? How you dey sell onions? Dem say dey see 50 naira onions. 50 naira. E dey. Na 4,200. 4,200. 4,200. Yes. Which side? Like this one, how much for this one? One. Na this one, 100 naira. Last price. Last 100 naira. 6,500. 6,500 naira. Yes. Ah, e don cost well well. No cost well. Why e come cost like that now? No. Eh? No say. E no cost. Okay. My friend say na so dem dey sell am for inside. Say one onions, dem dey sell 100 naira, one 150. While the smallest one na be 50 naira. Those small one that time wey be say our mother dey sell us, dem go shade three 20 naira for us. Now dem dey sell one 50 naira like this for inside Ugbogiobo market. So na here I still dey, I never comot. Sweat sef don pack come out for my face because everything wey I dey see for here today, e dey different from from the expectation wey I dey expect say I go see for inside here today. Make una no vex o. Sweat sef, heat dey everywhere like this. E don hold me like this for inside here. So I still dey inside the market, dey follow dem, dey talk, dey go. Make we know how e dey be for inside Ugbojobo market. Just keep watching. Everything be na una like am. And me myself no like am. We dey buy one cup of rice 400. Okay, we buy rice, we go buy oil, we go buy Maggi, we go buy salt. We go buy meat, buy fish wey we wan take cook am. And plenty children dey, as I wan do am. E go hard o. E go hard. E go hard. You sure? This soda now we buy now, this one, how much you buy this one like this one? This one na 200. But this one na like this. Okay, imagine me sell one coconut, big big one, 100 naira. And you come use am say you come buy this one at 200 naira. 200. How the life wan take go so? E no balance. Tell your, whether na Jagaban, make e comot for seat. E no balance, e no balance, e no balance. Na im dey cause all those one. So one, oga, one for inside na how much, oga? One soda. One na 100 naira. Say 100 naira. I remember na 30 naira na we dey buy am that time we small. Take dey wash plate. Take dey wash plate. We dey rub am for head sef, take dey baff that time. Okay. Ah, 100 naira one for soda for inside here. Those soda wey be say we dey buy 10 10 naira that time. Follow me come watch that motor. Watch am. Watch am go come. We still dey inside market like this. Dey report how e dey be, the price of everything. Everybody just dey lament, dey complain. Even me myself, I dey shocked from the reports wey I dey get for Ugbojobo community. You yourself dey see am from the view say Ugbojobo community and market na one of the biggest markets wey dey Ovia North East like this. Even for the state, because many people dey come here from far and near, come do business of buying and selling. So na wetin I come do for inside here today. Na the voice of Piro of Edo Market Block. You don dey listen since, wey dey show you the view and the overview of Ugbojobo community market. So na here I dey give this report today. I dey appreciate all of una for the time wey be say una take dey watch us, dey like our videos, dey share and comment on Facebook when you follow us for Edo Market Block 2. So let's go. Yeah. Okay, dey where they dey do well like this. Make I follow them talk, whether they go follow us discuss for inside. Mama, good morning, ma. Well done, mama. Koi. Yes, ma. Ma, yeah, ko, ma, don't have you, ma, when I, ma, any go na here, igalu figmo we na. Okay. Yeah. Ini go be galu figmo we na. Oh, what, 25,000? Mama say 25,000 for 25 litre of oil, last price. Mama, na the last price be that, 25,000 naira for gallon of oil. Yes, sir. Okay, mama say na 25,000 naira last price. Ah, the oil red well well. See as she dey fetch am for inside here. So, gallon of oil, 25,000 naira for 25 litres, very fresh, and the oil red well well. And so they dey sell am for. Mama say na ready made. They don make am ready. Wow, the oil sweet, sweet, 25,000 naira. Ah, wait, wait, you scatter this thing, wait. Oya, pack, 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 pack. Ehen. Make you no go scatter our gallon. So they say that one na 25,000 naira. So follow me come, make I add. No, sorry. Mama, good morning, ma. Sorry. Mama, abeg, this one like this, na how much like this? Sorry, no vex. One five for this one. What about this small, small one? This small, small one, yeah. 700. That one say small, small one, 700. Thank you very much, ma. So follow me come, we follow inside this market, this side, come outside, they go that side. All year, 25,000 naira. The small one, which is 2 litre, say na 1,500. The small one na 700 naira. So na the view of the market you just dey see wey we dey carry dey waka today. I don dey come to the end of my tour for inside because I don follow inside the market finish round. I don tour around. I don do oil, I don do plantain, I don do garri, I don do yam and different things wey dem dey sell for inside here like this for inside market. Mama, well done. Well done. How market this morning, mama? How much for plantain? Which one? The one wey you get for here like this. Ah, e dey well well. Na dry season we dey. Na dry season, no be dry season dem take see plantain well well. Plantain dey. Ah, fire don, who come dey put fire for bush again? Espresso mi dáadáa lórí tọ́lú. Ah, oh man, near this mama. See my own. Ah, this one na wickedness. Na who go go dey put fire for as things see? Fire burn and na still there there market. E no cheap at all. Like this one wey dey bag, na how much you buy am? This one now with this one wey I buy for here, so na 15,000. Eh? 15,000 for just this one like this? Oh, no dey let person buy. Ah, but these people wicked. The person wey go dey put fire for farm, or wey another person don use money and everything take plant. We may reduce fuel. Ah, make things come down. Make no come kill us. Ah. 15,000 naira for this one like this. So make this mama dey follow me talk just now. So mama, I dey be for like this one. How much for this one? This one now, na one dozen last for this one, 20,000. Gaskiya, last price. 20,000. Na dry season we dey. Okay, na rainy season na plantain take dey make na dry season. Okay, na rainy season dey take see plantain well well. Yes. Okay, one say na dry season. They say this one 20,000 na last price. What about this one wey dey our back so? Na the same. Who come dey put fire for farm? Wey come dey make people dey get plantain wey burn like this? Na so fire, na so burn, farm dey burn now. But na people dey put fire. Dem dey put fire. Ah, e no good at all. E no good at all. Thank you very much. That person go do farm finish, dem go dey put fire for inside farm. Okay, he say make we go do garri. She no know say I don reach where garri dey already before. So na wetin I do. Ah, see. Mama, good morning. I just see market. Kí gbọ́dọ̀ bọ̀ wá mà. Oye. Àwa mà. Èmi ya wa, èmi ya wa, wa go. Èmi gan gbé o. Iye wetin ti ba ri go. Iye ọwọ ri go no we ya ha pa wo mi. Èmi gan gbé bẹ́ẹ̀ kí. Wa fi ari ọba na ọ̀nà múnú wa nu wa do a se nu wa mi eba de seki. Wa ka me ge mi gan gbé. Okay, iye say things. Èmi gan gbé, things too dear for this Ugbojobo market everywhere. Things too dear. We supposed to drive una mother, not your car. Iye, you go drive your pikin. Èmi gan gbé na. Something too dear o. Ibẹ̀ sọ́fà gbọ̀yà ṣe é pín sí 80,000. No, on a more serious note, mama say things cost well for inside market. One cup of rice. Iye, one yagile. Money. Iye, ah, this one reach how much? 40,000. Jesus Christ. 40. 40,000. Na 20 pieces. 20 pieces, 40,000 naira. 40,000. Ó tí ẹ̀ wòye. Ó tí ẹ̀. See. 200. 200. This one, 1,500. Wey dey rubber. 1,500 wey dey rubber. This one, 200. Wey like this. Ah, everything really cost o. For market o, una go take dey say, make dem dey reduce everything. Cost for market, make things come down. Things Make dem dey reduce everything. Something too dear. We no dey fit dey buy something. Na cup of rice is 400. Saloboa. Huh? Abeg o, we dey beg all of them. We dey beg government. Ọjà ibẹ̀ pèrè mẹ́fà. Mama say person no fit born pass two children again. Say things. If na so, bag of garri go dey sell am 100,000 now. Bag of garri now na 25,000 now. What of cup of rice? Cup of One fish, 2,000. 2,000 naira. So people dey really dey express their dissatisfaction over the price of things wey dey there. Mama say suffer dey the land like this. So they don express their joy. Even people sef wey get garri say they wan make their garri sef reach 100,000 naira because say rice too don pass 70,000, dey go 80,000 naira. So na here I for round up my tour for Ugbogiobo Market community this morning because I don pass through all the branch and sector of the market. I don get reports say one, plantain people dey burn bush. For garri, they say the ground don strong, job and everything wey be say e dey do am. Na report wey I get for you today for everything wey dey happen for Ugbogiobo community like this. So we don give una the update of everything like this. Make una give us our flowers for the time wey be say we still take come here, come take give una this update like this. I left my home as early as 5 a.m. this morning. For this Ugbogiobo, I don reach here as early as 6:30, 7 o'clock. I don reach here this morning, come here, come take drop this update. Make I come follow our brothers and sisters, our mothers for inside market dey talk today. I dey send my regards to all of them for the time. I say dey stay tuned with us, dey follow us, dey watch us until you see me again for your screen for another update for inside Edo State. May you remain blessed. May you keep watching. Na Piro that una person wey una know well well na carry una round for this store, for this ogbonge story wey we come do for inside Ugbogiobo market today. The market dey very big well well, but the report wey I get here today say things too cost for inside this market, and me listening to all the price wey dem don call today, I really dey testify say things cost and e no easy well well for inside. Our farmers dey complain, our buyers and sellers dey don complain tire today. So share your thoughts on wetin you think on this particular video, how you feel say we fit take go better, we fit take go far better from here, and how you feel say this situation fit take dey handle, because wetin I dey see for here, and they say the things go still cost well well. I wonder whether we go fit still dey cook for outside or for kitchen. Maybe before person go inside house go bring salt or Maggi, e don carry pot of food comot. So thank you very much for the time wey una dey follow us so far today. God bless you. So na Ugbogiobo community this. Leave your comment. If you know this market, let me know. If you don come here before, if your community dey around this place, let me know. God bless you and keep watching. From all of us for Edo State Market Vlog, we say thank you very much.